Palma tee Mallorcast. Praegu on neljapäevane päev, 15. september. Me jõudsime Sassiga siia eile peale lõunat. Meil oli hästi siukene full reisimispäev ja siis me käisime õhtus söömas siuke rahulik. Ja ma mõtlesin, et ma veits relaxin enne kui ma hakkan vlogima, aga täna on esimene full päev meil siin. Nii et ma kindlasti näitan teile, mis me teeme. Meil on full päeva plaan tehtud põhimõtteliselt igaks päevaks. Ainukene päev, kus lubab natukene kahtlast ilma on homme, nii et see oli siuke päev, kus me tahtsime minna ühte beach clubi natukene kaugemal Palmast. Nii et me peame mõtlema nüüd, kus me tahame oma päevaplaan ümber teha või mida, aga me lihtsalt vaatame jooksvalt, me ei viitsi stressata ilma pärast. Ma mäletan, et nii siis meil oli ka mitu pilvist päeva ja siis ma hull stressasin, et tegelikult siin on ikkagi 30 graadi iga päev, siin on päike iga päev, et ma jah, ei tohiks stressata, kui üks päev on mingi natuke pilvisem. It's gonna be fine. Aga ma olen ühe korra oma elust käinud Mallorcal enne, ma käisin sõbrannadega siin mingi 4 aastat tagasi äkki. Midagi siukest, et mingid ühed esimesed videod ka mu kanalil on Palmalt, mingi mini vlog ja siis tüdrukutega mingi game show või midagi, kus ma olin mingi megapurjus, mingi vaadake seda. Aga niimoodi vacationit või sassiga käinud ma ei ole, nii et see on kindlasti natuke teistsugune reisi, ma olen mega elevil, minu arust nagu Ibiza, Mallorca, on siuksed nagu maksunistus siit kohad minu jaoks. Mulle meeldivad need rannad, mulle meeldib see vibe, mis siin on, nii et kindlasti tuleb hästi äge reis meil. Me ööbime Palma kesklinna, hästi katedraali lähedal, mingi Turnaisa hotell. Ma panen selle linki siia descriptionisse ka, et meil on hommikusöök hinnas. Siin hotelli katusel on bassein. See oli nagu üks asi, mis meid täiega tõmbas, sest ilmad on nii kuumad, nii lämmid, et me tahaks kindlasti võimalust siukses puhtas kohas ujuda natukene. Kindlasti mõned päevad me lähme ka randadesse. Ja ta on lihtsalt siukene teissugune linna hotell seekord, et me ei ole kuskil mere ääres. Ja nüüd meil ongi plaan lihtsalt minna ja olla mingi 4 või 5 tundi passu ääres. Kindlasti full SPF peale, kindlasti mingi pool aega sellest varjus, aga tahaks lihtsalt rohkem nagu puhata see reis. Siukene mõnus viimane suvepikendus meil siin Mallorcal. Ma teen teile room touriga meie sellest hotellitoast, mis meil siin on. Seal on siis põhimõtteliselt sissekäik ja sissekäigu juures on klaasist kapp. Meile pakkisime kõik asjad lahti. Ma panin oma meigi asjad kõik ära kaamerad. Et tegelikult on hea, et see on siuke klaasist kapp, et sa kohe näed, kus miskit on. Ja hotellis ei taha, et asjad oleks nagu hullult laiali ka, nii et see on super. Siis nagu ikka siin sissekäigu juures on selline vannituba. Siin on lükkand uks. Ja siukene nunnu kraanikausi koht. Siin võiks olla mingid kinniseid sahtleid rohkem, kus panna oma mingid kreemid ja asjad, aga põhimõtteliselt saab hakkama. Ja duširuum on ka hästi siuke lahe omapärane. Puidus sein ees, et põhimõtteliselt alti ülevalt näeb nagu tuppa. Väga huvitav. Ja siin vasakut kätt on kohe tualett. Hästi siuke lihtne ilus. Mulle hullult meeldivad need puidu aktsendid, nagu lisab sellist soojust ja hubasust. Siis välja astudes siit ongi voodi. Sassial enjoyib oma YouTube videoid. Ja siin on mingid sassikotid, pisikene lauakene, telekas ja minu lemmikkoht on põhimõtteliselt siukene aknaalune pink. Endal võiks kodus siuke olla, et suur aken, seal saaks raamatuid lugeda, mega mõnus lihtsalt siukene sen. Ja mulle meeldib see vaade siit ka, et põhimõtteliselt me oleme küll linna keskel, aga fulli on nagu puud akna taga. Et keegi nagu otsuselt su aknast sisse ei näe. Endal on siukene rohelus ja privaatsus ja siin ongi lihtsalt mingi tänav meil ees, aga juba on näha, et päike piilub pilve tagant. Ah ja viimane asi. Siin on siuksed automaatsed kardinad. Kõiki neid tulesid saab siit siis reguleerida otsevoodist. Ja otsevoodist on ka siuke vaade. Mega mõnus! Mu tänane bikiini on siukene värviline. Ma panen kõik oma outfitide ja bikiinide linki descriptionisse, kui te huvitab. Aga ma panen põhimõtteliselt ainult seda 50 SPF kaitset näkku ja kaelale kindlasti. Ja ülejäänud keha läheb siis 30 või 20 olenevalt, kui tugev UV on. Aga ma tahtsin korra veel rääkida meie eilsest reisipäevast, sest see oli nii nunnu. Esiteks me kõndisime lennujaamas oma värava poole ja siis mingi tüdruk kõndis meile vastu ja peatas meid ja ütles, et ta vaatab mu videod ja see oli nii armas. Ta jäi ka meid, ma ei tõi kohe. Ja siis rääkimata sellest me läksime veel lennukisse ja siis ma mingi vaatan rahulikult seal oma Netflixi ja siis järsku tunnen, et keegi koputab õlale. Ja need olid stewardessid, 2 hästi armast Eesti tüdrukud ja nad mingi hull sosistasid, libistasid meile mingi pisikse šampapudeli ja siis seal oli väikene note, oli selle šampatopsi sees. Põhimõtteliselt nad vaatavad mu videoid ja et ma olen ainus youtuber, kelle videod on neile südamesse pugenud. Mis oli nagu nii julm üllatus, ma kuidagi üldse ei teadu
vabandust endale, et inimesed vaatavad mu videoid või et neid üldse kotib, ei tea, ma lihtsalt teen neid ja muidugi ma näen teid kommentaarides ja vastan teile, aga lihtsalt see nagu maht ei jõua nagu kohale. Kui nunnu, et lihtsalt mingid inimesed nagu näevad mind, siis nad mõtlevad minu peale, siis nad otsustavad, mida mingile lipikule kirjutada või üldse, et mingi lipik kirjutada. Nagu terves aeg ma olen täiesti clueless, söön mingid pähkleid oma istme peal vaata nagu mingi viimane tolgus. Et nagu see on nii nunnu ja nii tore oli ja täiega armsad tüdrukud olid. Et hästi armas algus juba sellele reisile. Mega nunnud ja ma jätan selle nooti endale alle, siis ma panen selle oma reisis scrapbooki, siis mul on igavesti see mälestus. Aga jah, lihtsalt sõikane nunnu asi, mida ma mõtlesin teiega jagada. Aga ma arvan, et ma rohkem ei teegi midagi. Lähme lihtsalt sassiga katusele, ujume, päevitame ja siis loen raamatud ka veel seal. I never took you for a one night stand, and I was hoping to see you again, yeah. Maybe be a little more than friends, you and I, yeah. But lately you've been acting like a ghost, and never answer when I hit your phone up. If you wanna go, just let me know, right? I guess I never should've let you in so close to my body. I should've known, just because you spent the night doesn't mean you want me. I should've known, not to let my guard down so damn fast, before even knowing where we really at. Guess I never should've let you in so close to my body, my body, my body. Me olime paar tundi passu ääres, või isegi äkki 4 tundi. Ma lugesin oma raamatu lõpuni. Hullult mõnus oli, päike ei olnud liiga kuum, aga samas ikkagi hullud randid on nagu nüüd keha peal. Käisin ainult ühe korra vees, et nagu hullu jahutust ei olnud vaja igal juhul. Ja nüüd mulle soovitas üks tuttav mingit piirkonda, mingi Catalina piirkond, mis peaks olema veits nagu selline hipsterite pop piirkond, kus on head söögikohad. Ja ma leidsin TripAdvisorist ühe brunchi koha meile sealt. Nii et me lähme sööme lõunat brunchi kohas, mis on 6 minutit jalutada meie hotellist. Wanna be free of this heart, yeah. Wanna feel your arms around me. I need you more, need you here, more than I would like to admit. Let's forget about tomorrow, yeah. Should I hide away forever? Should I close my eyes and never again hold you tight? Brunch oli 10-10, väga soovitaks, väga maitsev oli, väga normid hinnad. Ja nüüd me kõnnime koju tagasi, me tulime poodi, et mingit snäkke osta õhtuks. Vaadata lihtsalt midagi natukene vett. Cinco. Ja siis tuuakse meile rollu. I remember that it's over, yeah. You never break, you never lie, you never ever scared of the dark. So why am I the one who cries? I'm so afraid to be left behind. I think about you a lot. It's almost like I can't stop. Can't stop. Yeah, yeah. Essa sõit Palmas Vespa peal on tehtud ja Sass tõi mind Sephorasse. That's a keeper. Väga mõnus on muidu küll Vespaga, kui Sassi kihutaks nii palju. Aga me oleme mingil shopping tänaval. Ma reaalselt tulin Sephorasse. Mul on nimekirja asju, mis ma tahan. Ma tegin oma eeldu ära. Ma olen valmis olema jälle rahatu. I always knew that this would happen. Yeah. You would find a new distraction. I need you more. Need you here. More than I would like to admit. Sass peseb taga, aga ma teen teile mini Sephora hauli. Ma ostsin 3 asja. Charlotte Tilbury Beautiful Skin Foundationi. Ma lugesin päris palju researchi selle kohta netis ja see peaks olema siukene nagu Fentian Light Coverage. Aga ma ei tea, kas see toon on mulle õige. Ma võtsin tooni 4 Neutral. Nojah. Siis ma ostsin Tarte Shape Tape'i concealeri, põhimõtteliselt tavalise light neutral tooni. Siis on olemas see Fenty oma hakkab mul otsa saama, mis ma ostsin Niissist. Ja last but not least Charlotte Tilbury, siukene nude huule pulk.
kõik. Selle nimi on In Love with Olivia ja see tundub see kiilus roosakas nüüd ja mul see Mackie Honey Love sai jälle otsa, nii et ma mõtlesin, et ma võtan midagi uud see kord. Aga anyway, me saime oma rollu kätte. Me käisime Sephoras, nagu te nägite. Ja tänaseks oli meil plaan minna ühte rooftop restaurani siin Palmas, aga seda sai bookida ainult samal päeval ja siis meil oli see meeldetuletus pantud ja kui me täna siin helistasime, siis neil oli fully booked mingisugune private event seal täna. Me olemegi veits üksed clueless, et mida nagu täna teha. Kuna ma olen mul planeerija, siis veits tekib stress, kui midagi läheb valesti. Kuigi see on nagu täiesti normaalne, sest et meil on nii fully booked kõik asjad, et nagu arvatan, et kõik ei lähe plaanipäraselt. Aga it's okay. See Charlotte Tilbury jumekas väga sujuvalt läks nahale küll ja tundub hästi hea toon mulle. Ma olin kohe vahel. Ma vaatan, mis mõhtuks selga panen. Tahaks mingi ilus outfiti panna. Vaatame, mis õhtu toob. Me käisime seal Valdemossa külas ära. Meil oli nii kiire, sest me tahtsime päikseloojanguks jõuda siia natukene edasi. Ja siin on mingi idekas restoran Kalju serval, kus meil on homseks aeg broneeritud, aga homme on vihmane ilm ja siis ei ole päikseloojangud ka. Nii et me mõtlesime, et tuleme proovime täna siia sõita. Ja muidugi kõik oli fully booked, nii et ma ei tea, homme ilmselt ka ei tule, nii et see ilus päikseloojang seal restos vähemalt teine ka jääb ära. Aga siin restokatusel on mingisugune hangout, mingi inimesed taiga chillivad siin. Ja nüüd sass läks sinna mingi baar mulle mingid kokteili tooma, kui tal see õnnestub. Vähemalt siin katusel me näeme seda päikseloojangut, mis me tahtsime näha. Aga mul on kõht nii tühi, meil on mingid enda snackid. Aga vaadake, ma vaadad, kui üldse midagi näete. Could you use some too? Täna on teine täispik päev ja me bookisime süks ägeda beach clubi. Grand Folies Beach Club on selle nimi. See peaks olema mega ilus. Ma nägin seda Instagramis kellegi stories ja siis jah, mõtlesin, et me bookime. Täna on praegu nagu mega klaar taevas, palju klaarim kui eile. Tundub, et mega kuum ilm tuleb, aga samas mingi nagu ilma teada ikkagi näitab, et võibolla ei ole päeva lõpuni nii, aga me võtame selle riski, me lähme ikkagi sinna beach clubi kohale, me võtsime need toolid. Me käisime hommikusöögi buffees ära, siin on mega hea valik, minu arust hästi mõnus on vajalduseks olla hotellis, et ongi hotellis on hästi hea see, et sul on see hommikusöögi buffee. Samas Airbnb's on mingisugused muud võlud, et sa saad pesu pesta ja süksid asju, et nagu oleksid kodus, aga jah, vahelduseks on hotell päris mõnus. Meil on see Grand Folie voodid pukitud alates poole 12. Kuskil tund aega rolluga me sõidame ka sinna.
minna või mingi 40 minutit või midagi sellest. Aga ma panen täna siuksed bikiinid. Need on mulle lemmikud nendest, mis mul on kaasas. Ja siis kuna on beach club, ma panen ka mingi tehted, marmarehted, võtan drooni kaasa ja see on uus raamat, mis ma võtan kaasa. Siin on 600 lehekülge nagu. See on kõige pikem raamat, mis ma olen oma viimaste aastate jooksul vist ette võtnud. Aga loodetavasti see on hea. Eelmine raamat, see Archer's Voice, see oli just hea, aga pool sellest oli reaalselt mingi porno, nii et ma ei tea. Väga imelik, et nii palju on nendes raamatutes mingid väga vürtsikaid peatükke ja mulle kohati need nagu ei meeldi, sest neid on nii palju. Mul ei ole nagu vaja nii palju lugeda igast detaile, aga kui teile meeldib, siis see Archer's Voice muidu oli mega hea storylineiga. Ma pakin kõik need asjad sinna. Beach day! Beach day! Saime oma voodid, mis me olime reserveerinud. Üks voodi on 40 eurot. Siis miks küsime, kus rätikud on? Rätik on ekstra 10 eurot. Nii et kui te siia tulete, siis võtke oma rätik kindlasti kaasa. Aga vaade on nagu megad seda väärt, nagu nii ilus. Ja siit teks see ookean seal taga. Sealt saab otse merre. Ja siin on siuke basseen veel. Me oleme koha basseini kõrval. Mega ilus ilm. Minu passion fruity tequiri. Sassi Aperol Spritz. Me oleme siin olnud, kaua me oleme siin olnud nüüd, mis kell on? 15, 13, 4 tundi või? Me oleme siin olnud 4 tundi ja me ei plaani veel lahkuda, mis on enne olematu meie kohta kuskil rannas olla. Aga siin on nii mõnus varjune tool ja me leppisime kokku, et kuna me maksime 40 eurot per tool, siis me oleme siin piisavalt kaua. Ja me võtsime jääkohvid nüüd, kokteilid on joodud ja mega mõnus on olla. Ma lihtsalt vaatan ja imetlen siin oma vaadet. Ja Mallorca on ka ilus. Jõudsime tagasi hotelli, me sõitsime rulluga tagasi mingi 40 minta ja ta jääga külm oli tagasi tulles, sest et tuleb välja, et Palmas oligi sadanud täna, aga meie seal alas, kus see beach club oli null tilka, terve aeg päike, ta jääga vedas lihtsalt. Aga nüüd meil on siukene märk jälle, et siin on enamus toidukohad kinni 4-8, aga siis me tahtsime nagu reaalselt tellida toidu hotelli. Me oleme nii väsinud, me tahaks lihtsalt chillida, snackida toas ja puhata veids tänasest päevast, sest me olime nii kaua seal beach clubis, aga me ei saanud isegi tellida. Mingi paag oli ja ta ei lasnud lõpuni minna, et mingi Eesti telefoni numberi sobinud ja mis iganes. Igal juhul meil on nüüd mingi posu snacke poest ostatud. Me lihtsalt ilmselt chillime, puhkame täiega nagu. Muidu on nagu see tempo liiga sükkane suur, aga muidu mega tore oli. Mega rahul tänase päevaga, mega äge beach club, täiega soovitan, kui tulete Mallorcal. Gran Folies, mis iganes, ma panen kõik linkid descriptionisse. Näitega, et see on Pepsi Light. Hääli välisid pära. Jaa, no see on okei. Tükkistust, meil küll pole Eestis rootset on tegelikult, aga lihtsalt pole vaadanud. Nagu alati. Mingi ta ei jääga eksklusiivne. Mis teenindus? Nagu ikka. Nagu ikka, jah. Vastu pidi on tavaliselt. Kõik teaks, jah. Ette ära. Ette. 90-ndal oli siuke boyband nagu Hanson. Googeldage Hanson, 90s, ja siis seal on mina praegu.
Lihtsalt maailma parim tunne on ärgata vara, minna buffet hommikusöögile, kus on mega head valikud, mega hea kohv. Siis on kõht nii täis, et sa ei juua liigutada, siis sa tuled üles tagasi ja levad lihtsalt mingi mõnusa sooja tekijal. Nii mõnusas moodis! See olen mina praegu. Ja täna on meil 13. päev ja me lähme täna passu äärde. Me mõtlesime, kuna meile sõitsime hästi palju rolluga, siis me kohe ei pannud plaani järgmist päeva ka rolluga sõita ja see on hea. Sest teile, kui me tagasi sõitsime ja oli külmem veid, siis sass jäi vist natuke külma. Tal kurk on natuke valus ja ta läkski nüüd aurusauna nüüd ja jõi mingi koldreksi ja värki. Midagi hullu nagu ei ole, aga hea, et me ei pea kohe täna minema mingi maks rolluga sõitma kuhugi. Sest see tuul tegelikult siin septembris võib päris jahe olla, eriti nagu kui ei ole mingi maks kuu, meil on mingi ilmselt mingi 10 oleme passu ära selle, lihtsalt relaksime. Ma lugesin oma raamatut eile 40 lehekülge, päris raske oli seal Beach Clubis, kui tegi nagu nii kuum oli. Ma lugesin ühe peatükki ära, siis ma tegin väikse pausi, siis lugesin teise. Aga alguses ongi minu arust uute raamatutega nii, räägin mina, kes mul on reaalselt 4. raamat oma terve täiskasvanud elu jooksul. Ja viimase kuu aja jooksul 4. raamat, ma ei tea, ma olen täiesti obsessed niukestest raamatutest. Kui sa oled täiega mingi ühe raamatu lainel olnud, nagu mulle täiega meeldis Archer's Voice, siis hästi raske on nagu need esimesed peatükid saada uue storyline'i lainele. Ja kui sa saad mingi, ma arvan, mingi 50-100 lehte on natukene siuke, et sa nagu ei pea pushima, aga ei ole nii hullult lihtne, siis järgnevad läheb lihtsalt mingi sa ei taha raamatud käest panna mingi, mis järgmisena saab nagu mingi ülipõnev ja hea sari oleks vaata. Igal juhul ma annan teile teada, kuidas mulle see meeldib. Kus ma siia juhutsin on see, et ma lähen seda raamatut lugema passu äärde. Siis meil on valitud veel üks mõnus brunchi koht TripAdvisorist ja eelmine oli nii hea. Loodan, et tänan on ka siuke, mis ei valmista pettumust. Ja siis õhtul meil on pantud ka TripAdvisorist otsisi mingi hea resto, et siukene Palma linna päev on, mida meil ei ole Don't listen to what everyone else says. Take your time. You're not their mess. Yeah, you might not be at your best, but it's fine. I don't mind telling truths when you need to hear them. And be kind when that's what you prefer. Help out when you can't see a way out, help you fight, and let you know that it won't always be this way, you will get there someday, babe. Branchi koht number 2 on vist mingi Santos, oli selle nimi. See on 5 minuti kaugusel meie hotellist, nii et me mõtlesime, et me jalutame. Ja ilm on mega pilvine. Täpselt siis, kui me tulime hotelli juurest ära, saime mingi 3 tundi passus olla. Aga peale seda läks kohe pilviseks ja tundub, et nüüd terve päev on pilvine. Aga kuna me juba saime päikest, siis on okei. Saamegi natukene ringi uudistada. Käime brunchile ära, siis võibolla shoppame natuke. That's all. Long story short, meie rollu kiiver varastati ära. Väga veider.
ma ei tea, see Rollo firma oli ka täiesti mingi, et nad pole varem mitte kunagi kuulnud sellest, nad ei saanud üldse aru, mida ma tahan öelda, kui mingi kiiver varastati ära. Selle Rollul on nagu istmal on see koht, kuhu saab asju panna, mis on suht turvaline, tundub lukus, et see kiiver oli alles, aga siis on veel taga siukene nagu suurem kompartment ja seal oli minu kiiver, täiesti lukustatav kompartment. Ja kui me läksime täna peale branchi, tahtsime shoppama minna, avasime selle luku, kus oli ikka lukus, ehk siis keegi oli nagu muukin selle kuidagi hästi osavalt, võtnud kiivri ja nagu lukustanud uuesti klõpsuga. Aga siis me olime täiesti mingi algus nagu suht illusional, et nagu kas me ise jätsime kiivri kuhugi, et väga kahtlane, aga me ei jätnud, ma näetsin nagu täpselt, kuidas me tulime. Aga jah, igal juhul meil oli mingi see branchi koht, ma leidsin selle TripAdvisoris, see oli mingi üks parimaid branchi kohti Palmas ja see oli täiesti nagu suht keskpärane, ütleme nii, ei soovita. Aga noh, whatever. Ja nüüd igal juhul me käisimegi korra veel poodides ja ongi õhtusöögi aeg. Me lähme siuksesse mingisse liha restorani, peaks olema mingi Vahemere, aga siukest steigid ja asjad peaks olema. Selle ma leidsin ka TripAdvisorist ja loodetavasti see on hea. Aga ma teen täna siukse, ma ütlen, ma teen kiire meigi ja ma teen mingi full meiki praegu tegelikult. Lihtsalt ma olen harjunud kõiki neid samme läbi tegema. Ma panen mingi musta kleidi jälle. Nothing special. Ma ütlen seda ja mul on mingid oransid konsad. Igal juhul te näete, mida ma lõpuks olen. Ma nüüd lõpetan selle lubisemise ja meigime edasi. Sebra liha käis ja pumba ka, pumba noo! Me oleme mingis Lõuna-Afrika restoranis, tundub nagu siukene hidden gem, sest et ma nägin seda TripAdvisoris ja see tundus hullult glamoorne ja meil ei leidnud siigi üles seda siia tulles, võits nagu nurga tagune mingi trepist alla pidi kõndima. Õnneks panime laua, nii et meil on mega hea vaade ja siia nii tundub väga tore teenindus ja hinnad tunduvad normaalselt ja me võtsime steigi, jagame ja siis burgeri, nii et eks näis ja gin tonic mulle ja sassile teeb. Selles piirkonnas TripAdvisoris on number 1 restoran, et ma usun, et toidud on head. Oleme väga elevil. Not for nothing, siis vaade on super. Siin oma suvekleidi ära. Võt, nii. Ja selle käigus ma kõrvatsin oma jama ära natuke naurutajaga. Aga ma panen täna selle. Me lähme beach hoppima. Me lähme kahte randa. Üks on Gala Lombards ja üks on Estrenk. Nii et eks ma siis näitan teile. Mõlemad peaks olema suht üle rahvastatud, nagu tänapäeval kõik on. Aga me proovime, vaatame. Need on siuksed, mis meile soovitati kõige rohkem. Ja ma vaatangi, mis bikiinid mul siin veel alles on. Sest I'm that girl nagu, kellel on mingi 10 paari bikiine. Ma panen need
Need on ühed mu lemmikud bikiinid, mis mul niisis ka olid. Kõhu ümber käivad sellised paelad ja ülevalt on sellised tavaline top. Aga päevitades saab need paelad tõmmata alla, et need on nagu mul lemmik tüüpi bikiinid, mis on sellised omapärased paeltäega, cutouts, mis iganes. Aga et kui ma ikkagi lähen päevitama, siis ma saan tõmmata nad nii, et mul ei jää mingi 100 000 ranti. Aga mul on droon kaasas Polaroid kaameris, siin on GoPro, kõrvaklapid, siia läheb veel vlogikaamera, kindlasti SPF 50, SPF 20, juuksel lõks, kui ma tahan ujuma minna, siis ma panen tavaliselt lõksuga kinni asjad, väikse prillid. Peaks veel võtma mingid snackid ja vee ja kindlasti raamat. Ma lugesin eile mingi 60 lehekülge seda või, nii et ma olen nüüd üle 100. Praegu väga meeldib, ma usun, et meeldib lõpuni, see on täpselt sellikene up my alley, nii et ma võtan sellega kaasa. Päris hea setup juba. I used to think the world of you, but somewhere down the line we changed and we grew and we fell out of touch as time goes by. Still I'm holding on to, I know that it's time for me to let you go. I know that it's time for us to part, breaks my heart. Baby, it's time for me to face the truth and say it out loud. I don't know you anymore. Me oleme sellises rannas nagu Estrenk, see on hästi sellikene pikk lai rannariba ja siin on väga palju inimesi, aga seda me juba teadsime ette. Ja me plaanismegi täna beach hoppida ühest rannast teise ja me valisime kaks randa, kus ma ei ole varem käinud. Ja tüdrukutega me käisime kunagi Gala Formentoris ka, mis on hästi kuulus, aga see oli ka hullult ülerahvastatud teises saare otsas, et sinna me ei hakka praegu minema. Aga täna me lähme veel Gala Lombardsisse ja siin on küll täielik Maldiivide vesi, selles mõttes pole midagi kurta. Võtsime oma rannaretikud hotellist kaasa, võtsime väikse gin tooniku, hakkan raamatut lugema. Sass sööb oma mangot siin kõrval, me oleme täiesti kaetud liivast, aga life's good, you know? We used to be inseparable, I used to stand by you. Now I'm only holding on to a bittersweet memory of you. Oh, I wish it wasn't true. Jõudsime uude randa, selle nimi on Gala Lombards ja see on hoopis teissugune, hästi selline mallorkalik, siin on mingid kaljuservad, siin on mega sinine vesi, nagu sellikene full türkiis erksinine, hästi lahe nagu nähaliselt sellikest vett. Ja me lihtsalt ujume siin, Sass tegi praegu mingid kaljuhüppeid ja mis iganes, nii et naudime lihtsalt seda suvist mallorkat natukene mõned tunnid. Ja tegelikult meil ongi juba suht kiire, et suht nagu pikad vahemaad on randade vahel, see võtab rohkem aega ära, kui ma arvasime, me tahaks varsti minna lõunat sööma, nii et me kasutamegi seda Gala Lombardsit nagu pigem praegu ujumiseks ja siukseks nagu jahutuseks. Hullud pikalt siia päevitama ei jää või raamatut lugema või mis iganes. Aga tore ikkagi. Sass sulbib seal.
mitu tundi on juba möödunud. 7 tundi aega tagasi sealt nagu mootorrattur hiired. Kuskil kiirteel oma rolluga täiega tuul puhus. Suht külm on ikka siin septembris juba rolluga sõita. Aga teisest küljest igal pool, kus me käime, on autod lihtsalt riviis üksteise otsas. Parkimist pole. Selles mõttes nagu rolluga on täiega hea olnud, et igale poole saad parkida kõige lähemale põhimõtteliselt. Sõidab kõigist mööda ja kuhugi nagu ikka mahud. Aga jah, need vahemad on ikka päris suured siin Mallorcal. Ei ole mingisugused pisikesed, nii et see on asi, millega peaks arvestama, et ikkagi kui tahad kuhugi nagu kaugemale minna, siis peaks full päeva arvestama. Aga meie ei arvestanud ja meil on nüüd õhtul 7 siin Palmas õhtusöök. Üksis restoranis nagu Pahia, see peaks olema vaatega nagu sadamale. Ma nägin ühe UK YouTuberi vlogis seda, nii et siis pukkisime selle järgi. Ja loodetavasti on okei, toidud ja kõik asjad. Hinnad olid natukene kallima poolsed, aga mitte midagi kriisid. Umbes mingi 20-30 euri õinad. Paar päev on olnud natukene soodsamad õhtusöögid, siis on täitsa okei täna sinna ka minna. Panen ühe värvilise kleidi selga ja mul on läbipaistvad konsad sinna alla ja helakott. Ja ma pidin seda kleidi praegu õmblema. Ma sain annaksid hotellist mingisuguse õmblemiskomplekti, sest et seal oli kuidagi tobedalt nagu rinna juures olid üksed kohad ja siis kaks kohta nagu läks siit lahku ja ei olnud õmblusega ühendatud rinna pealt. Nii et kui ei ole mingid fake boobsid, siis kohe oleks nipslip olnud, aga ma tegin selle korda. Ja ma ei tea, kas kaamerast on näha, aga mul on mega punane juba. Ja mis on kõige imelikum on see, et mul on küünarnukid mega süksed hellad ja valusad, sest et ma tavaliselt ei päevita üldse nagu väga seljale. Ma ei tea, ma olen kogu aeg seljil lihtsalt mingi, ma olen telos või mis iganes tavaliselt, aga see aasta, kuna ma olen raamatulugajaks hakanud, siis ma päevitan täiega just kõhuli. Ja kõhuli olles ma jään ennast küünarnukide peal ja loen raamatut ja vahepeal võib minna mingi tund mööda või rohkem. Ja lõpuks ma vastasin, et mul on reaalselt nagu küünarnukid mingi peagu marraskil lihtsalt. Nii raamatus sees vaata, keha laguneb juba. Aga aeg läheb mega ruttu raamatus sees olla. Tavaliselt on päevitades nii igav nagu selles mõttes on täiega huvitav kui raamat on ees. Aga ma juksid ei pesnudki. Ma jätan siukse krunni lihtsalt. Mingi suunavett on täis kõik juksud, aga nagu nii homme on jälle mingi beach day, nii et ma ei viitsi igavaga pesta. Ma mingin ennast valmis ja siis lähme juba dinnerile. Siin mega fancy Pahia restos ja vaade on täpselt seal oli jahisadamale, nagu ma ütlesin. Aga uues oli mega külm, nagu see on täpselt selle mingisuguse hotelli katusel siin. Ehk siis hästi kõrgel oleme ja seal rõdul või terassil oli nagu hull tuul. Nii et me tulime sisse, aga sees on ka hull fancy ilus ja otsa edes on ikkagi see vaade meil. Aga jah, natuke nagu fancym kui ma ootasin selle YouTuberi vlogis, mida mina vaatsin. Tundus hull melu ja nii edasi, aga me oleme suht varaga siin muidugi. Siis paanlased ilmselt tulevad mingi 90 aega siia sööma. Me oleme põhimõtteliselt aimsad inimesed. Aga tellisime mingit kana friikatega ja sparglit ja ma võtsin klaasi veini ja lihtsalt naudime natukene fancym kui meie üldine valik või maitse oleks. Aga when in Rome. On täna sõike chill päev plaanis. Põhimõtteliselt lihtsalt oleme nii kõva, kui tahame siin passu ääres. Me alguses tegelikult juba pukkisime ära ka ühe katamaraani. Nagu me Kariis oleme käinud pool päeva katamaraanil. Meile tundus kuidagi, et seal oli liiga suur rahvamass nende katamaraanide peal, mis müüsid pileteid. Ja siis me mõtlesime, et võtame äkki hoopis ise mingi paadi rendime. Väikse paadi plaanisime rentida täna, aga lõpuks me vaatasime, et see, kus see paadi koht on, et see on suht kaugel, me peaks rolluga jälle sõitma, mis võtaks hullult kaua aega. Ja muidugi ise rentimine on kallim, meil oleks läinud mingi 200 euri kahe peale, et noh, veid siuke nagu
liiga palju sebimist me tundsime. Nii et me otsustasime lihtsalt vahelduseks puhata päriselt, võtta aeg maha, mitte kiirustada kuhugi. Lihtsalt ollagi siin enda hotelli passus, siis me lähme brunchile uuesti. Me vaatame Palmas ringi, ostame suveniire. Meil ei ole õhtuks ka ühtegi reservatsiooni tehtud, nii et me ei pea kuhugi kiirustama õhtul ka. Saame lihtsalt jooksvalt vaadata, sest homme meil on jälle bookitud beach club. Me plaanime siis ka Manule taevärki, et siis täna on sükkene nagu plaanitu natukene. Aga mul on täna reservedi bikiini, see on H&M müts. Väga esteetiline, kõik värvikombo. I see your face only once this weekend. You keep him busy, always things to do. Our situation still undecided. None of us knows what we want to do. It happened last week when I stopped by your place. My hands were shaking when I rang your bell. Me oleme samas kohas brunchil, kus paar päeva tagasi Santina. Ja mul on jälle see sama jääkohv. I'm hangry. Get in your bed. If you show me this, I'll give you that. Everything we ever wanted. And this for what it's worth, give it a try. But if we stay like this, then you know what? Then I don't wanna seize the moment. So let's, for what it's worth, give it a try. We can stay. Plaaninud täna rulluga sõita, aga me oleme 17 minuti kaugusel kodust ja me tulime mingisse suurte kaubanduskeskusesse lihtsalt, et shoppata. Me mõtlesime alguses, et me shoppame Palmas, aga siis me ei leidnud Googlest mingid häid shopping kohti ja siin kaugemal oli üks suur kaubanduskeskus ja nüüd me oleme selle kaubanduskeskuses sees mingis suures hypermarketis. See on nagu suurem kui USA's mingid Targetid isegi. Käime siin mööda neid vahesid nagu peatakanad, aga ma ostsin Primarkist mõned asjad. Ma olen nüüd excited, ma näitan teile pärast väikse hooliga. Ja nüüd minu ainukene eesmärk on leida mingeid Hispaania šokolaade tööle kaasavõtmiseks koju. Ja sais praegu vaatab oma emale mingeid kalapasteete või asju, mis ta ema tellib kuskid netist nagu nii Hispaanias tavaliselt. Nii et that's what we're doing. Primark haul, tipsne tutikud, 1,50, ilusad, volüümikad, trade houses maksavad süksed 5 eurot. Kaks korda, dental floss, 1 eurot pakk, Selverist 3,99. Kaks tükk beauty blender, 2 eurot, Eestis maksab 15 eurot. Siis ma ostsin süksed lõksud, sest et need on esteetikud, need pannakse siia siis kui meiki tehakse. Ja youtuberitel on need, nüüd on mul ka 2,50. Suvenir endale kodune riiete set, sükkene ülipehme, siirnud. Aga hästi pehmem tükkene ja siis matching siuksed, nii et näete videotes, tulevates videotes, kus ma kodusõid kaadrid teen, siukseid koduriideid. Thanks for tuning in. Like, comment, subscribe. Täna viimane päev siin, aga homme meil on check-out juba kell 11 ja lendan alles kell 8 õhtul. Me saame siin passu ääres lihtsalt lebotada terve päev lõunal käia kuskil. Aga jah, täiega kiirelt on päevad lihtsalt möödunud. Nii et täna on full vlogi viimane päev ja lihtsalt ma täna hommikul nagu reflektisin tagasi sellele reisile. Mõtlesin, mis mulle meeldis, mis mulle ei meeldinud. Ja tegelikult on nii mõnus reis olnud, nagu täpselt süke, mis mul on vaja olnud. Piisavalt nägi ilusaid kohti, aga samas piisavalt sai ka puhata. Teile oligi tunduski vlogi mõttes süke nagu mõtetu päev. Aga tiskust oligi mõnus, et me ei teinudki väga midagi nagu. Ja minu lemmikud nagu reisi highlightid siia nii on
meie hotelli passu. Täiega siuke mõnus vaib on seal, katusel, mõnus vaade, nagu siuke linnavaade. Lihtsalt võtta naamat kätte, mingi kokteil, nagu nii mõnus. Lihtsalt siukene nullkohustustunne, nagu täiesti kõik on peast läinud. Freedom! Ja kindlasti teine, mis oli mu top, oli see Grand Folies Beach Club. Jällegi samal põhjusel päike, meri, kokteil, raamat. Lihtsalt mina ja Sass relaksime, vahepeal teed mingi väikse uinaku varjus, siis päevitad edasi nagu mega. Täna ongi viimane full päev ja meil on järjekordne Beach Club plaanis. See on siin samas Palmas, ma seda nime ei mäleta, aga ma ka nägin seda kuskil vlogis kellelgi ja me ei tahtnud väga sõita enam täna kaugele. Nii et lähme sinna ja seal on sippekene soodsamad toolid, 30 eurot on vist tool 40 asemel. Nii et te ootab tulla sõike mõnus löögastav päev, see on nagu kõik, mis ma täna tahan teha. Ja õhtusöögiks meil on mingi sushi restoran pantud, nii et mingid õhtuplaanid on, aga mitte midagi seal vahepeal me ei plaani teha. Lõunat sööme seal samas Beach Clubis, et jah, väga elevil ja also väga hea bikini. If I wrote you a song, if I got every word perfectly weighted on a thin piece of paper, would it make any difference? Would it change for the better? If I wrote you a poem, if I posted a letter. Vaatsin lambist praegu kella ja me oleme siin olnud mingi 3 tundi, mis on täiesti muu arves on reaalselt nagu, et mingi kella keeramine on olnud, sest mul on siuke tunne, et me oleme siin olnud maks 1 tund. Ma võtsin ühe frozen daiquiri jälle, põhimõtteliselt nagu frozen margarita ja ma olen lihtsalt nii palju raamatut lugenud mingi üle 100 lehekülje jälle, nii et ma ei tea, aeg on lihtsalt lennanud, aga mulle hullult meeldib, et ma saan pooleldi varjus olla ja jalad siis päevitavad ja hullult mõnus siuke chill ja relax on lihtsalt olnud, aga ja mul pole kunagi aeg nii kiiresti läinud nagu kuskil lihtsalt lebodes, nii et lugege raamatut, kui te tahate, et aeg läheks kiiremini päevitades. Suddenly you told me maybe you're lost, but I am too. Whatever the cost, we'll make it through. Tell me you're the one for me now, 'cause what am I supposed to do? If you are not the one, not the one for me, then tell me now what I could do. Söögiks valmis, sest läks just alla rollut ära andma ja ma samakohas ettin ennast siin valmis. Ja üks viimased outfit, mis mul oli kohvris, on siukene roosa reservedi outfit. Ma mõtlesin, et siin õhtusöögiks on nagu idekas. Täna me lähme mingisse sushi restorani, see on kuskil 10 minuti kaugusel ja kuna me otsime rollu ära, siis me peame taksa võtma. Mis on okei, ma arvan, et taksa üks ots on mingi 10 eurot, ma loodan, et mitte rohkem. Aga jah, peaks olema selline romantiline resto, viimane õhtu meil siin ja üritame nautida veel viimaseid hetki. Ja muidugi nagu iga reis, siis ka see nüüd ma olen veits tõbiseks jäänud. Ma ei tea, kas on sellest rollusõidust või mida. Täiega nagu kurko nimelik ja siukene, ma ei tea. Tavaliselt see on lihtsalt mingi pingelangus, kas ma jään enne reisi vahetult haigeks või siis reisi ajal, aga see on nagu iga jumala reis. Nii siis oli täpselt sama asi, kogu aeg on sama asi. Ja mul nii käib see pinda, sest nüüd täna on olnud veits siuke nagu haige tunne ja see veits nagu häirib ka seda, et ma saaks nautida. Aga ma proovin läbi pressida. Andsid ära? Noh, kauplesin kiivi 30 eurot. Meie varustatud kiiver maksis meile 30 eurot. If I told you that I don't know where I'm going, don't know what to say, but I go without knowing. If I told you that I don't know what to believe in, don't know how to pray, but I pray anyway. Tell me you're the one for me now, 'cause what am I supposed to do? If you are not the one, not the one for me, then tell me now what I could do. Olime
tund aega seal sushi kohas. Mega hea sushi oli, täiega soovitan. Nüüd ongi viimane öö meil hotellis. Sass läks just Auru sauna, mis on siin hotelli siganes korrusel, kuskil null korrusel. Ja mul on sikkene nagu haige tunne, kohati ma olen sikke swipsis. Ma lihtsalt joon oma kokteili ära, võtan meigi maha. Vaatame rannamaja ja siis me läheme magama, sest et nagu seda kõike on liiga palju praegu. Aga ma loodan, et teile meeldis see vlog. Vacation, couples vacation, paarikeste reis, sükkane chill, mõnus puhkus. Ja mina näen teid juba oma järgmises vlogis. Tšau! I don't know you anymore.